Maitai naha ani fabada senaba KRAU gi kadar ani fare. Tha asigi mangada Kangla Tombi Maikei da sangkhibadagi thiba khangdana leiriba mahairoi ani fabada senaba ni haiba. Kuki Revolutionary Army Unification gi kadar ani fare. Police na faraba kadar ani adude Cycle PSK CSN Village dage Lukhosai Chongloi chahi kuntra amasung Litan PSK Komunnom Village dage Sadkhogin Hangsing chahi kunipan ne Fagalava kadar ani adu police custody remand lauthaduna makata na thizinbagi thabak sathare combing operation singsu makata na sathaduna senari ba miyoi sing faga na bohona re nakal maromda tha asigi manga da mangkhiba mahairoi ane kuki laloba sing na fakiba leiti haina sengdorakle Kuki Revolutionary Army Unification amasung Kuki National Front na thadorakpa cherol ama na hai mangkriba mahairoi Avinash Maibam sahi taraga taruk amasung Anthony Ningthogjam sahi taraga mapan asi lupsing asina fakiba leite makoi bu phabagi matang dasu karigumba hiram amata da mari leina de miyoi ama nongmai na kaptu na halam le ngarang numidang pung nipan lom tarakpada Imphal East ke Irilbung PS ki manung chaliba uchekon takhok mapal gi puruk sobi laifamga nakna na leiba lambi gi mapam amata sakhang daba sing na miyoi ama nongmai na kaptu na halam le hai re thokdok thokliba mapam asigi akoi bada leiba miyamna nongmai makhol manga taruklom tanakraba matung lambi asida sathok sasin tauba miyoi singna asiba chang adu thengna rakhibani hai re laikhidraba miyoi adu camouflage jacket ama litlaga jin khongraw ama selamme mahaki mamit amasung makhut pulamme adumoi namak mahakpo mapam adu da puraklaga kanana karigidamak nongmai na kaptu na halam libano haiba khangba ngamdre sakhang daba singna nongmai kapsilam le ngarang nungthel pung mariga minute taraga mangarom tarakpada Imphal East ki soibam laikai Meri Lairakta Wangkhai AC gi ward number 22 gi polling station 15/39 amasung 15/40 ge miyamda yenana bacheng purakpa truck amada sakhang daba singna nongmai maru khara kapsilam laga truck asigi Jitendra Kauba Mantri Pukridagi driver amagi mobile phone su munduna pukre hai re